Moya Hawane wa Sesotho Sermons and Programs Ntumelle ke o dumedise ka lebitso le letle lebitso le leholo la morena le mmoloki wa rona e leng Jesu Kriste sabateng ena e halalelang e ntle ruri sabata se setle ruri lebitso la ka ke Kwantlane Molefi me ke tlotla ke roba bohobe ba kajeno me he ntle le tshenyo ya nako ke kopa hore re inamise dihloho thapelong. Ntate wa rona ya mosa ya leng hae le hodimong modimo motle modimo halalelang modimo khanyang ka hodimo tsohle modimo phelang moetsi wa dintho tsohle tse teng tse bonwang le tse sa bonweng re a leboha ruri ntate ka bophelo re a leboha hobane ke rona bana pela ga tseba ho tsela mme ga kgalea empa modimo wa rona o betse wa re tsosa ruri re a leboha ntate ya halalelang ho sengwa letsatsi re kopa tshwarelo ya dibe ntate ya halalelang hobane ka ntle ho mohau wa hao ha rena bokamoso re a phela lefatshe lena ntate ya halalelang re phela ka hara maqakabetsi a mangata le ditsietsi tse ngata mme be re a nyahama ntate ya halalelang re ba le stress modimo wa rona re se re kopa hore tsena tsohle o di shebe ntate ya halalelang mme go tsietse o re thuse modimo wa rona hore re be le tshepo re phele maphelo a hlolang maphelo a hlotseng eba le nna nakong ena ha ke tla fetisa molaetsa ona ke a kopa modimo o halalelang mme o be le bana ba hao ha batla ho shebella mme ba mamele mme tlhonolofalo eo e rerileng e tle e fihle ho bona ke a kopa ke a rapela ka lebaka la lebitso le leholo le letle la mmoloki Jesu amen. Ditaba tsa letsatsi la kajeno sehloho sa teng se re fela qoba stress. Qoba stress. Lentswe lena stress Basotho ha ba le kena ba qetella fela ba re ke kgatello ya maikutlo. Kgatello ya maikutlo. Ke maemo a bakwang kelellong ya motho, maikutlong a motho. Ke maemo a bakwang ke hore motho enwa a be le ditakatso, motho enwa a be le ditabatabelo, motho ya jwalo a ba be le diqeto tsa bophelo. Empa ebe tsela ya bophelo bo tsamayang ka yona ebe ha bo fihlele ditabatabelo tse jwalo, ditebello tse jwalo, mohlomong le diqeto tse jwalo. Nthwena ebe e tlisa ho se kgotsofale maikutlong a hae. Jwale ho se kgotsofale hona ebe fela hore na ho tibile hakae kapa ho holo hakae. Lebitso la morena Jesu ha le bokwe. Ke batla ho qala hantle qalehong ya ditaba. Ntate Modimo tshimolohong o etsa dintho tsohle mme hara tse ding o bopa motho. O nka lerole la lefatshe o bopa motho. Ha qeta ho bopa motho o ya dinkong tsa hae o fihla a budulela pudulelo ya bophelo. Sekgowa se tla re breath of life. Ha fihla a mo budulela dinkong bona a mo fa bophelo. Bebele ka Senyesemane e re then
became a living soul. Kore yaba motho eba sebopua se phelang. Kapa motho ya eba moya o phelang. Ditaba tse matla ruri. Motho hore a felle ke motho o entswe ke dintho tse tharo. Ke mmele, ke boko, ebe ke moya. Ha re bua ka mmele, re bua ka karolo ena e tshwarehang ena, the tangible one. Ke yona koloi ya bophelo ba rona. Ke yona eo borona ba rona bo phelang ka hare ho yona. Ke yona e re sebedisang ho tshwara, e re sebedisang ho bona. Ke karolo e bohlokwa haholo. Ka hona ke karolo e hlokang boqhoku bo tjhorileng. Hobane dikarolo tsena tse ke tlo bua ka tsona tse latelang di kgona ho phela hantle, di tsitse hantle ha e hlokometswe. Lebitso la Morena Jesu le bokwe. Mmele wa motho ke ntho ya bohlokwa e hlokang e hlokomelo ka tsela e kgethehileng. Bona le bophelo ba hae hore na bo botle kapa ha bo botle, dingaka di kala ka hore di etse diteko ho ona mmele ona. Mme Modimo o beile motho e le qhoku lefatsheng. Qhoku ke ya okametseng tsohle, mme a fuwe matla a ho di tsamaisa. Re keke ra ba diqhoku tse nepahetseng. Re keke ra ba baokamedi ba nepahetseng ho latela thato ya Ntate Modimo re sa hlokomele mmele ya rona. Ka hore mmele ya rona e hlatsuwe e hlweke. Ka hore mmele ya rona e fetjwe mme e neswe hantle ho latela dipehelo tsa moetsi wa mmele ena kapa tsa mmupi wa rona. Karolo e latelang ke itse ke boko. Boko ke karolo e bonojana tjena, e tshweu, e tletseng methatswana e mengata ka hare ho mahata ana a rona. Mme boko jwalo ka mmele fela bo a tshwareha. Bo bohlokwa haholo hobane jwale le ha e le hore bona bo palame mmele ona o ke buileng ka ona, jwale bona bo kgakeleditse maikutlo a rona, bo kgakeleditse menahano ya rona. Sohle seo se phethahalang maikutlong a rona, diqetong tsa rona, menahanong a rona, sena sohle se etsahala ka hare ho boko. Lebitso la Morena Jesu le bokwe. Jwale ha o hlokomela mmele wa hao hantle, ka hore o fepe dijo tse nepahetseng, o nwese dino tse nepahetseng, jwale eba mmele ona o ba healthy, kore o phela hantle. Eba boko ba hao le bona bo phela hantle. Ha bo shoti ka metsi, hobane metsi a bohlokwa haholo bokong. Haleluya. A ko re ke nwe metsi
o tlo elellwe bohlokwa bona ba taba ena e le hore le ntshetsopele ya thero ena e tle e tjhore ho feta metsi a le teng ka bokong. Ha se moo. Jwale ha bo mmele o phetse hantle le boko bo phela hantle, mme sena se bolela hore boko bo phetseng hantle bo tla phetha mosebetsi wa bona hantle. Ya ba ke re ya boraro eo e leng karolo ya motho ke the soul. The soul, moya. Hantle. Lentswe lena soul e hlile ke lona le bolelang motho. Kore ha o thwe moya wa motho, re tloela o ne o hemang, re bua ka moya wa motho, re bua ka motho eno hantle. Ntho eno e arabelang nako motho a mpitsang a re kwantlane, ntho eno e arabelang ka ho nna, that identifies as kwantlane, that identifies as nna. Ntho eno e ka re ho nna e iponang, e ipitsang kwantlane Molefi, ke ona moya wa ka. Ke sona seo ho ka thweng ke seo ke leng sona. Mehe boraro bona bo lokela bo phele ka phethahalo e hlakileng. Sane seo ke leng sona se lokela hore se sebedise boko, ebe sona se laolang boko baka. Seo o leng sona e leng wena hantle, ke ona mmuso wa hao, mme mmuso wa hao o dutse bokong ba hao. Boko ba hao, karolo ena e ka pele ka mona, ke karolo e bohlokwa haholo. Haeba ke nepa bitsa prefrontal cortex, ke ona moo e leng the seat of judgment. Ke ona moo diqeto di etsahalang teng tsa bophelo. Ke ona moo motho a etsang fathom, right or wrong. Ke moo o bonang ntho e nepahetseng le e sa nepahalang. Ke hona moo bokgoni ba ho kgetha ho botle le ho bobe boleng ona teng. Lebitso la Morena Jesu le bope. Bebele e re re bopue ka thothomelo e makatsang. Ditaba tsena ho fihlela mona fela moo ke seng ke di beile, o tla dumellana le nna hore hele ruri Modimo o entse semaka hane a bopa sebupua se bitswang motho. Tshebetso ya sona ha se phela hona jwale fela mosebetsi ona o ntseng ko o etsa, o sontso o utlwisisa hore ho sebetsa mmele, ho sebetsa boko, ho sebetsa boikutlo baka, ho sebetsa nna ka sebele. Ho na le dintho tse ngata tse etsahalang ka ho kelello ya ka mona,
hore fela thuto ena e fete tseo nna le wena re sa di boneng. Le haine ba boko bona boka ba bulwa re ne re sa tlo di bona, ha hona motho ya ka tshwarang ntho e bitswang monahano kapa e bitswang boikutlo ya ba hore ke tshwere ke ena. Haeba o halefile ka nako eno, re keke ra fumana re tshwere kgalefo eno ya hae. Haeba o thabile, re keke ra fumana re tshwere thabo eno ya rona tje. Re tla bona ha re sheba se etsahalang mmeleng wa hae mona hore ruri monna enwa kapa mosadi enwa o thabile. Jwale ditabeng tsena tse ke di buileng kaofela, ke buile ka bohlokwa ba mmele, ka bua ka bohlokwa ba boko, ka bua ka bohlokwa ba moya. Jwale ke batla ho dula haholwanyane mona ho moya, e leng boikutlo ba rona, e leng seo re leng sona, e leng sane se ke itseng ha ho thwe ho nna kwantlane ha ho arabele mmele wa ka, ha ho arabele boko ba ka ha re bua ka boko hantle le se tshwarehang sane se sesweu, empa ho arabela se ka hare ho boko se bo jwalo, ho arabela boikutlo ba ka, gore ntho e bitswang questions, ntho e etsang hore ke ikutlwe hore ke nna, ke yona re tlo dula ho yona thutong ena. Lebaka ke hore ha re thabile ho thabile meya ya rona, ha re kwatile ho kwatile meya ya rona. Ke yona kgubu ya seo re leng sona. Ha re rata ho rata yona kgubu ena. Ha re tshepa ho tshepa sona setsiketsi sena. Ha re nka hore bophelo bo thata ho thatafaletswe sona setsiketsi sena, yona kgubu ena, seo o leng sona, the living soul. Jwale ha o le ka hara stress, o le stressed, ehlile moya wa hao ke ona o nang le stress, ke ona o nang le kgatello ya maikutlo. Ha re bua ka puo ya ba etsang dipatlisiso mme ba ngola ka ditaba tsena, taba ena ne re tla e bitsa mental health, bophelo ba kelello. Ke ntho e bohlokwa haholo nthwena ya mental health. Re bua ka basadi, re bua ka banna, re bua ka batjha, re bua ka bana ba banyenyane. Mental health is key. Ho bohlokwa haholo hore re bue ka hore na e ka ba dikelello tsa rona na di a ela letsatsi le letsatsi. Na re phela bophelo bo botle ba kelello kapa re dutse ka hare ho a lot of stress, re dutse ka hara stress, dintho di a etsahala maphelong a rona mona ka mefutafuta, ho etsahala dintho tse ntle, ho etsahala dintho tse mpe, dintho tsena kaofela wa tsona e be di re tlisetsa stress. Hela le yona thabo tla o stressa, ehlile ha thabo ena yo o tsokotsa hantle, ehlile o stress se tla ba teng. Empa se ke batlang ho dula ho sona haholo
ke stress se tliswang ke dintho tse sa re kgotsofatseng, ke dintho tse bohloko. Ke batla hore ke re wena mmui ya kgabane wa Sesotho Sermons and Problems. Ke batla hore ke re ho wena, life is practical. Bophelo bo a etsahala. Gore bophelo a se ntho fela e moyeng mona e ntseng re nahana fela, ntse re nahana hore re a phela, tjhe re a phela. Ehlile bophelo ke ntho e etsahalang. Mme motho ha sa be maikutlong a hae hore ruri life is practical, o qetella phela ka hare ho stress. Tsatsing la kajeno ke re ho wena, qoba stress, tswa stress, nena stress. Hobane ha o na le kgatello ya maikutlo, o na le stress, o keke wa natefelwa ke bophelo. Ha re ke re ye lentsweng la ntate Modimo. Kgenese kgaolo ke a borobedi, temana ke a 22. Ke temana eo e le matla ruri. Ho ka etsahala eka ha motho a e bala e fete fela ebe hae utlwisisa. Empa ke rata go tsatsing ena re e bale, mme re e balle kutlwisiso. Genesis 8:22. Ere lefatshe ha le santse le le teng, ho jala le ho kotula, mohatsela le mofuthumela, lehlabula le mariha, bosiu le motsheare, di keke tsa hlokahala. Yo! Ka sekgowa e kala mono e re, as the earth remaineth. Ha fela lefatshe le ntse le le teng, o tsebe hore o tlameha o tsoe o jala. Mme o jala ha se ntho fela e monate fela, ehlile ho a theohelwa. Re nka dikgomo re a dipana, re nka mohoma re pana dikgomo tsena, re nka sephadi re a se tsoka ka mora tsona, re tshwara mohoma ona kapa yona plantere, jwale ho a lengwa. Ha re qetile ho lema re phethola lekote, jwale ho kene plantere kapo yona tetse, jwale ho jalwe, ho a sejetswa. Dijalo tsena le tsona ha di sentse di mela mane, re a ema re leba ho tsona mane, re lo hlaola. Life is practical. Qoba stress. Jwale ho sejetswa ka thata, haebane ho a kgonahala dijalo tsena di tshellwe, ho sejetswe mobu, manyolo a be teng, dijo tsena di je hantle, ho a sejetswa ka thata. Ha fela lefatshe le le teng, ha se taba hore na ho jala ho stressa ha kae. Ho a jalwa lefatsheng. Ha fela lefatshe le le teng, ha se taba ya hore na jwale mohoma ona o stressa ha kae, o imela ha kae. Dintho tsena di a hlokahala ho bua lengolo. Ha
fela lefatshe le ntse di le teng dintho tsena di tla dula di etsahala. Le mohlang dijalo tsena jwale di seng di butsuwe di emetse ho kotulwa fela, re tlameha ho ema fatshe, re tsamaye go kotula hore na hlaka la pone le seya matsoho, hore na re ba matsoho a maputswa, hore na maoto a ba ditlhabela. Kotulo e tlameha ho phethahala. Ke lefatshe mona ho a sebetswa, mofufutswa ko a phatla ya motho. O tloha mona tlala e tla o tla batho. Jwale re lokela re kenye dikelellong tsa rona mona hore ha fela lefatshe le ntse le le teng, bohobe bo tlameha ho dula tafoleng, mme o tlameha ho sejetswe. Banna le basadi lefatsheng mona ha ba sa hirwa, o tla utlwa ba tsamaya mona ntse ba re ha ba sebetse, ba re ha bana mosebetsi. E re ko eletse lefatsheng la ntate Modimo, bathong ba entsweng ke ntate Modimo, ha hona ntho e bitswang unemployment. Hobane o tloha qalong o lahla a re o tla ja ka mofufutso ya phatla ya hao. E keke a re mobu ntso le teng lefatsheng mona, ya ba batho ha ba sebetse, ba re ba emetse ho hirwa ke ba bang. Hlahisa o tloha mona se tla otla stress. Ka hona qoba stress. Temana ena e re mohatsela le mofuthumela le tsona di tla dula di le teng. Ha fela lefatshe lena le ntse le le teng, jwale re ntse re phela ho lona, o tsebe ho na le mohla ho tla tjhesa, ho na le mohla ho tla bata. Ha se taba ya hore na wa rata kapa ha o rate. Ha le nako ya motjheso e ba nako ya motjheso, ha e ba nako ya mohatsela e ba nako ya mohatsela. Mohlomong ha ne nka ka re ke behe thero hodima yona ntlha yona ena, ke re ehlile ho na le dinako tsa ditsikitlano tse tlang ho tla tse ka ra di bitsang mohatsela. O tla utlwa ntse re ya pele, ho na le nako e ke tla dula tabeng ena haholo ya dintho tse bohloko bophelong. Ehlile ho na le nako eo ho tla ba le dinako tsa mohatsela ka hare ho lenyalo leno la hao. Utlwe le wena hore mona lenyalong lena ha hona mofuthu, ha hona lerato, empa ke nako ya teng. Ho be le nako e utlwang hore jwale ho ke mofuthu fela, ho monate ka hara lenyalo lena, o tsebe hore ke nako ya teng. Mme ke bopaki ba hore lefatshe le ntse le le teng. Lebitso la Morena Jesu le boka. Qoba stress. Jwale ha e ra le nako ya mohatsela, ebe ha o amohele hore ena ke nako ya mohatsela. Ha e ba re hatsetse hobane ho kgithile lehlwa, amohela hore ena ke nako ya lehlwa, mme ho a bata. Se ka tla ipolaisa stress ka lehlwa le teng leo se nang matla o le tlosa. Amohela, accept hore ka nnete ke nako ya lehlwa, re hatsetse. Sebetsa ka thata hore fela o futhumale. Haeba ha ona diaparo, sebetsa ka thata o fumane diaparo tse tla o futhumetsa. Dijesi, dijase, dilamba kapa tsona dikhomba. Eng kapa eng e tla o futhumetsa. Besa mollo, apara kobo, etsa sohle se tlang ho futhumetsa. Temanena ha e tswela pele, e re lehlabula le mariha le tsona di keke tsa hlokeha ha fela lefatshe le ntse le le teng. Hantle tsena tse pedi tsona di bapa le taba yane ya mohatsela le taba yane ya mofuthumela.
hore ha fela lefatshe le ntse le le teng, tsena tsohle di tla tswela pele. Tsena tsohle di tla dula di ntse di hlokeha. Setekgeniki sa rona ke mpe ke kope tshwarelo moya ke kope tshwarelo moya kgabane marangrang a ile a ntahla ha nakwana mme ka mahau a morena ke rona bana re kgutla ha Qoba stress ke ne ke le moneng ke supa hore modimo o beile watch ena ya hae ya tlholeho hore ha fela lefatshe le ntse le le teng dintho tsena di nde di iketse di etsahala. Ha se taba ya hore ha ke batle hore Maria a fihle, ha se taba ya hore ha ke batle lehlabula le fihle, empa ke taba ya hore modimo o entse hore e nngwe le e nngwe ka nako ya yona e fihle maphelong a rona. Ka hona dula o itlhophile, o itlhophela hore ka tsatsi le leng hlabula le atla. Itlhophe o dule o hlopheile o tseba hore ka tsatsi le leng Maria a ya tla. Taba eo e tla o qobisa stress. Ha ntse re ya pele ho feta mona o tla utlwa taba ena e ke buang ka yona ya hore hlopha ditaba tsa hao, o itlhophele dintho tsena, o itlhophele dinako tsena. Tema ena e re ntlha o qetela mena e re bosiu le motsheare le tsona di tla dula di ntse di ba teng ha ele a fela lefatshe le le teng. Yo, haleluya. Ko re hlile tsatsing lena fela, tsatsi lena le tjhaba e ne se taba ya hore na nna ke a batla kapa ke batle. Le a tjhaba letsatsi ke phetho e se le motsheare ya hore ke na le thahasello ya hore ekare nka tswela pele ka boroko bona bo monate. Yeno ha se taba ya tlholeho. Tlhelo wena e tswela pele tjhabisa letsatsi. Ho sa tsotele na ke tla natefelwa ke ditaba tsa letsatsi lena ha kae, jwale ebe ha ke batle ha mantsibuya a etla, mantsibuya ona a tla. Re a rata kapa ha re rate, ha ele nako ya bosiu e tla ba bosiu, ho tla ba lefifi. Ha o tsotele na re tshaba lefifi ha kae, ha ele nako ya lefifi ho tla ba lefifi. Mme le dinako tsa bophelo bona ho na le nako e hlileng ho bang lefifi bophelong. A ko amohele hore nako ya lefifi ba teng bophelong, o bona o sa bone na o nka engwe e kopanya le eng. Empa le nako ya lefifi hlile ho lefifi ha ho thusi hore o be le stress. Ehlile le bosiu ke bosiu. Ha se taba ya hore ke le Molefi na ke tshwenngwa ha kae ke lefifi. Ka hona ke rata hore ke re ntho e re ithutang yona mona fela
ke hore o tsebe hore le ha o ka fumanana le mathata ho feta batho bohle, tlholeho ka dintho tsohle tsa yona e tla itswella pele. Ha ena go bana o na le stress kapa dintho tsa ba di tsamaya hantle ebe ntho e nngwe le nngwe ya ema lefatsheng mona ka baka la hao. Ha ona dintho tse ka emang hobane fela o thabile. Bophelo bo keke ba ema hohle mona hobane fela o kwatile. Utlwisisa hore dintho tse ntle le tse bohloko ke karolo ya bophelo. Medisa taba ena ka hlong ya hao. Mme o keke wa dula bophelong o lebelletse dintho tse ntle fela, o lebelletse dintho tse monate fela ho tla bophelong ba hao. That's a recipe for failure. Jwale o tla bolotomanya hantle dintho hore o tlo tsebe hore o ska atleha. Tseba hore bophelo bo tsamaya ka ntho tse pedi. Dintho tse ntle tse monate tse hlahelang batho le dintho tse mpe tse bohloko tse hlahelang batho. Amohela hore ehlile nako ya mariha e teng bophelong, amohela hore le nako ya lehlabula e teng bophelong. Hangata dikelello tsa rona di nka maikutlonyana a hore nna nkeke ka etsahallwa ke ntho tse jwalo, I am too blessed. Ke etsahallwa ke ntho tse monate fela bophelong. Thuto ya diabolosi, doctrine of devils. O tsebe o sa o ruta Satane jwale. Ha o qala o dumela hore wena o na le grace enough, o na le tlhokomelo enough e tswang toroneng ya Modimo, o kekebe wa etsahallwa ke letho le lebe. O sontso o rutwa ke diabolosi hobane temana ena ke ena ya bua mona ere nako ya mariha e tla ba teng, ha o tsotile na ho e batle ha kae, nako ya hlabula e tla ba teng, ha o tsotile na ha o batle le hlabula ha kae, ha o batle motjhiso ha kae. Ke batla hore re bale temana ya bobedi, mme jwale re itukisetsa ho theoela ho boemafofane sa rona se tle se tsitse se re theole hantle ka mohau wa Modimo. Ba Korinthe ba pele kgaolo ke a 10, temana ke a 13. E re haleso ho ka le hlahelwa ke moleko o sa lekaneng motho, empa Modimo wa tshepeha o ke boka. Empa moleko ha o le teng o tla le etsetsa le sebaka sa ho tswa ho ona, le tle le tsebe ho jala. It's a whole sermon right there. Ke thero e feletseng temaneng. Ha e tloha fela re tseba ntho ene o etsahalang hlo tsebe hore le ba bang ba ile a ba hlahela. A re qala o bona ntho e mpi e kana e etsahalang motho ka wena. Tseba hore Modimo o keke wa dumela hore o hlahelwa ke moleko o tla o sita, ke bothata bo fetang matla ao Modimo a o fileng ona kapa ka o fang ona. Basotho ba re o tla utlwa ba re ngwana moshanyana ke kabelwa maju ke kabelwa manu. Kae utlwe ba re moshanyana ke petswa majweng. Ka sekgowa ba re it's a jungle out there. Bashanyana ga ba qoqa mane utlwa ba re ntja e jantjanyana. Hore ha ba tjholo ba go thata ke bophelong mona. Jwale ke pheta tabana ga mohela hore
dintho tse ntle tse bohloko ke karolo ya bophelo, dintho tse mpe ke karolo ya bophelo bona. Mme bophelo ba hore fela o teng o phela lefatshe mona bo beha moo o leng boemong bo ka etsahalwang ke ntho tsena bobedi. Ha dintho tse ntle di o etsahalla bophelong, beha kelellong ya hao mona hore this is not permanent. Beha maikutlong a hao mona hore ntho ena ha e tlo dula e le tjena. Ho monate ke a utlwa, nka rata ho dula ho le tjena, fela ke tlameha ke tsebe hona le mo monate ona o la wa qala teng, mme hona le mo monate ona o tlang ho fella teng. Lebitso la Morena Jesu le bongwe. Ha dintho tse mpe di o etsahalla bophelong, ruta kelello ya hao, beha maikutlong a hao hore this is not permanent. Ho keke wa dula ho le hobe tjena ho ya ho ile motjhaotjhile. Bobe bona le mo bo qadileng teng, hona le bo tla fella teng. Le haeba e se le lefu le sa tlo fola, o so tlo dula betheng eno, bophelo bohle ba hao e keke ya ba permanent. Hobane le bona bophelo ba hona le mohlang bo tlo fela. Mme ha bo fela, that very suffering will end thereof. Ha o shwa le yona bo le bona bohloko bona bo sa le o leng ho bona, bo tla fella hona moo. Ntwena eo e etsahallang hona le mohla e tla fela. Kenya maikutlong a hao taba eno, o tsebe ho ba le matla le tshepo ya ho ema o emela mohla ntwena e fela e fetang. O tsebe ho ba le matla le tshepo ya hore o etse sohle se tla ntlafatsa maemo ana ao o leng ka hare ho. E nngwe ya dintho tse re bakelang stress haholoholo ka hara manyalo a rona ke hore ha re hlomphe ntho e bitswang individuality, e leng bomong ba bophelo ho motho ka bomong. Hore motho eno o na le boko ba hae bo e leng ba hae, hore motho enwa o na le menahano e felletseng eo e leng ya hae, o na le kelello ya hae e felletseng. Ha a hloke tlatsetso ya motho e mong ha kalokalo. Jwale nthwena e etsa ka nako re kgelle batho fatshe, re leke ho ba controla, haholoholo rona banna ba ngetseng ba nang le basadi. Re na le hore re be batho ba batlang ho dula re tsokotsa motho, re mo laela, re mo supisa hore o ye kwana, o itsukunye tjena, o ska itsukunya tjena, o tsamaye tjena, o ska tsamaya tjena, o tene tjena, o ska tena tjena, o itlotse ka ntho tse itseng, o ska itlotsa ka ntho tse itseng. Dintho tsena di re bakela stress le rona, hobane tla re nna ke tsebana ke batla ho apara jwang, ke batla ho itlotsa ka eng, ke batla ho iketsa eng, e le tse nna ke di ratang, ebe ke lo jara tsa motho e mong hape. Hona ho e reng ha a etsa ntho e fapaneng le e ke lebeletseng a etse ho latela taelo tsa ka, ebe jwale ke ba le stress. Haleluya. Hobane motho e mong jwale o entse ntho e ke sa e batleng. Ha ke re o ska ba le maikutlo ho motho eo phedisanang le yena, e ba le maikutlo, empa o hlomphe hore diqeto di etswa ke motho eno, ho sa tsotelle hore na ha o di rate ha kae. Tseba hore motho e mong le yena o batla ho etsa dintho tse mo thabisang le yena.
Se ka tswa tseleng ya hao wa batla ho mo sitisa ho mo laela ho dintho tsena di kgutlang di fetohang di-stress tsa hao. O ka nna wa beha di-limit teng wa re nna ha sa etsa tsena teng ke tla kgawana le bophelo ba hae, ke be ka phela le motho a etsang dintho tse fela ha e se ya ba stress. Ska ba le stress, qoba stress. Hallelujah. E nngwe ke ho jara, ha o thwe re jarisane mefokolo, re thusane mathateng a bophelo, ebe e hlile o ya lo so nka mathata a motho e mong o a fetola a hao, kore ho fihlela mo e seng e ka kwena ya shwetsweng ha eba e hlile motho yane o shweletswe. A ko amohele hore ntho ena yona ha ke batla e etsahalla mothong, ebile ke tlo thusa mothong fela o amohele hore ha se wena a sa farang hona jwale, ho sa fara motho eno. Se ka ba stressed hore motho ya nahana ntho a e jang ho etsahala ho fihlela wena o so ba stress yolo ka e ka kwena ya sena ntho a e jang. Fela nka kgato o thuse motho eno a tsebo ba le ntho a e jang, fela se ka ba le stress, qoba stress. Le ya hao mathata, thuto ena, thero ena e ntse e re o seke wa jara, o a fe Morena Jesu, jwale o lo jarelang a motho e mong. Di ise kaofela ho Morena Jesu, ke yena ya nang le matla ohle, ke yena mmupi le moetsi wa rona, ke yena a re fileng maboko, a re fileng dikelello tse nang le matla a ho jara eng kapa eng, e le bonolo kapa e le thata. Monna e mong o ne a mpolella hore o be le mme e mong ya shwelwang ke monna, ya ga shwetswe ke monna, ya ba kona mme enwa a tloelellwa dintho tse ngata tseo monna enwa na mo thetsa ka tsona. Ntho tsena tsa mo utlwisa bohloko hoo a lang a ba le stress ka motho ya seng a le siyo. Ho thwe wa eletswa hela tswa dintho tsena ngwaneso, ehlile di jwalo ha o so di bone ha o sa na taba, empa bophelo bo lokela ho tswela pele. O nna yona na mphetela taba tsena, o na mphetela hore stress sila ba sa bolaya mmeno a patwa mane mabitleng, a jarile diketso tsa motho e mong tseo yena a sa di batleng. Kore ke leka hore ha mosadi wa ka a tsamaya lo etsa ntho tse ke sa di batleng, jwale ka letsatsi le leng se ke di tsebile, a phela kapa a shwele, ho ba le stress wa ka, ke ba le kgatello ya maikutlo, ke ba le depression, ha ho tlo tlosa ho di entse ntho tseno. Ke tlameha nke ke ithute ho siya hore ke diketso tsa hae, ke o laetsa dikgetho tsa hae le motho. Ka hona ho latela temana ena, let us kick out a mentality of being victims. Re tlose maikutlong a rona hore re disono tsa bophelo, re madimabe, a ko bone nna ha o ko ho etsahale tjena, ha o ko ho etsahale tjena. Banna ba bang ba binang ba re count your blessings and count them one by one, and you shall see how great the Lord is. Tlohella ho bala
mefokolo ya hao, tlohella ho bala dintho tse bohloko tse o etsahallang, tse o etsahalletseng, empa bala dintho tse ntle, bala ditlhonolofatso tse o di bale ka bonngwe. Jwale o tlo bona hore na Modimo o matla mme o teng ha kae bophelong ba hao. Ke fera ditaba tsena ka hore ke re ho wena, tseba hore ha ele a fela lefatshe le ntse le le teng, ha ele a fela wena o ntse o phela, dintho tse ntle di tla o etsahala, dintho tse mpe di tla o etsahala. Tseba ditaba tsena di tshitse maikutlong a hao, e le hore e tle re dintho tse mpe ha di o etsahala, o tle seke wa makala haholo, o tlo seke wa utlwa bohloko haholo, o tlo o tsebe hore e hlile ke karolo ya bophelo, mme ho tla loka. Ke rata hore he ke hona mo ya kgabane wa Sesotho sermons and programs ke re ho wena, phela bophelo o qoba stress, phela bophelo o amohetse hore dintho tsohle tse o hlahelang ha se tse sokang di hlahela motho, ke dintho tse hlahelang batho, mme dintho tse o hlahelang ho sa tsotellana di mpe hakae, o tsebe hore Modimo a keke a o hlahisetsa dintho tse tla feta tjelo ya hao ya mathata. Ka hona phela ka tsela ena, mme o phele o qoba stress. Ha re etse thapelo. Tate Modimo re a leboha ka molaetsa ona o ruri o leng bohlokwa ho tswa teroneng ya hao Modimo, e leng molaetsa o re rutang fela hore re phele re qoba stress, e le hore re dule re phela re na le tshepo maikutlong a rona, mme re na le tshepo ho wena Modimo wa rona, hore ke wena ya entseng dintho tsena kaofela, kapa ke wena eo tse ding haholoholo tse mpe Modimo wa rona o di dumellang hore di phethale maphelong a rona, molemong wa rona, hore dimelo tsa rona di tle di hahehe, mme di ye ho sa Morena Jesu, e leng sona senotlolo se tla re bulela lehodimo la hao. Ka hona ke re o be le babuhi ba kanale ena ya Sesotho sermons and programs, hore ba thuse ka tsohle tse ngata tse etsahalang maphelong a bona tse ba bolaisang stress, hore ntate o ba fe moya wa temoho wa hore ba lokela hore ba sebetsana le maikutlo a bona, a fihlele moo ntate ya halalelang, a dulang a phela a ena le tshepo maikutlong, mme ntate ya halalelang ebe taba ena ba thusa, e re thusa bohle ho qoba stress. Hlonolofatsa ditshebeletso tsohle tsa letsatsi la kajeno, e leng tsatsi la Sabata, tshebeletso tse etsahalang lefatshe ka bophara, tlamahanya kereke ya hao ka lerato la hao la nnete, mme ntate re a kopa, re a rapela ka lebaka la lebitso le letle la mmoloki Jesu, amen. E se ile hantle babuhi ba kgabane, lebitsong la moifo wa kanale ena, ntate Thapelo Letete, ntate Seiso Mokuditi, ntate Moribo Lethapa, nna ke Kwantlane Molefi, ke re madume ha ho loke, Modimo a le ruise molemo o sa feleng, mme le qobe stress, amen.